Chcesz się obudzić i chcesz być świadomy. Taka hipokryzja. Ponieważ jesteś świadomy od samego urodzenia, nic się nie zmieniło, tylko za każdym razem odejmujesz sobie tą świadomość, że niby to nie twoje, że los, że ktoś tam, a to wszystko jest twoje. Teraz taka wielka hipokryzja, że chcesz się obudzić, być świadomym, że chcesz się przenieść na inną linię czasową, w której jest się w innej sytuacji, na innych warunkach. To po co tutaj jesteś? Po co jesteś tutaj, na tej linii czasowej? Skoro bez przerwy myślisz tylko, żeby iść na inną linię czasową. Taka hipokryzja, taka ucieczka przed samym sobą. No to grubo.